Xyoo tshiab tshiab lawm, peb ncig los ncig tsiab peb caug na. Sawv kiag nrad mas, sawv kiag nrad. Quav xyoo tshiab mas yeej, ua cas los yeej tsum qaug mas yeej zoo siab lawm. Ib hnub kom rau ntuj ntais qhov muag thiaj li zoo siab lawm. Yog peb cov Hmoob Lauj los nyob rau Naj Kam lawm nawb. Sawv daws saib na, cov mus koob tib los puav leej los txhij los txhua na. Cov mus koob tib los los, cov nyob vaj nyob tsev los los na. No yog cov hluas, cov los nyob rau sab no na. Twb tsis tau hais cov ntawd na, kuv hais tias kuv sib kuv xav yog thaub los nag ces mus cuab txij xya peb caug kom txiav tuj nrho tuaj kab ntawd. Kuv mus kuv thov koj cov kab xyoob ntawd, ib tug twb cia khi txog peb tug kom nws nti zom zaws me ntsis mas. Peb pab kwv tij Hmoob Lauj na, los rau Naj Kam no ces tsuas theem nram hav xeeb npab no tsuas ob peb leeg ob peb yig no xwb. Ces pem toj Kaub Leej lawv theem pem mas, lawv theem pem mas coob na, ob peb leeg na. Peb theem nram no nyob nram xeeb npab ces ib nyuag qhov deb peb tsis mus koom lawv pem lawm. No peb tsawg zog mus ntsis lawm. Peb pog hnyuv vaj na, pog hnyuv vaj tsev, nyob lawm na. Tshuav pog thiab tshuav ob tug tub, ob tug txiv ntxawm.